Boas pessoal, hoje nu sta li pa más un sessão di podcast. Dja nu tinha algun tempu nu ka gravaba, mas hoje nu sta li na casa ku Zumbia. Bom dia. Bom dia, tudu dretu? Bom, antis di más nu ten ki ta avansa ku ken é ki é Zumbia. Zumbia é un jovem santa catarinense, né, ki ta mora na na Cruz Grandi e ta faze várius tipus di trabadju, entri es diklamason di poezia e várius otus tipus di trabadju ki ten fala ku nos dipos. Bom dia, antis di más. Primeramenti, mi ki ta agradese pa konviti. Senpri é un prazer sta djuntu ku jovens tanbe ki é proativu, kriativu y ki senpri kre da kontribuison pa un Santa Katarina midjor. Nton, oji nu sta li na podcast djuntu ku un ekipa joven y txeu kriativu inda ki ten txeu pa da. Nton, pa mi é un enormi prazer aseita kel konviti li. Antis di más, dja nu flaba di apresentason di Zúmbia. Gósi ki nu ta krê sabe, pa bu palavras, kenha ki é Zúmbia? Kenha ki é Zúmbia? Primeramenti, Zúmbia. Zúmbia é un nómi ki é ki na en prinsípiu éra un kórti ki nha irmon poi-mi na kabésa Zé kantu tinha Zoro na inísiu, ki nu ta odja kes filmi di Zoro. Nton, N sai na na nha kumunidadi la na Kuzrandi, N nkontra ku nha kolega, el fla, Krera, o kel-la é ka zu kel-la é ka Zoro no, kel-la é Zúmbia. Nton, di la e pega. Dipôs gomi ben akrisental kel CG, CG é Kuzrandi, ki é nha lokalidadi. Nton, e ben fika komu nomu nomi artístiku. Ma nha nomi mesmu é Fernando, mi N ten 29 anu, N ta rizidi sima nha kolega kaba di fla la na Kuzrandi. undi ki N faze alguns formasons. N faze tanbe nha ensinu superior li na Santa Katarina, na UES, undi ki N faze lisensiatura na Marketing y Multimédia. Tanbe mi é formadu na PIN, na EFP. N faze formason tanbe di kapasitason na Web Design, na EFP, na sidadi da Praia, undi ki nu faze stájiu na Pájina Já Amarela. Tanbe N ten otus formason tanbe. Un izénplu di kel formason é na manutenson di ekipamentus informátikus i di telekomunikason ki N faze la na HF. Nton, apartir di la dja N kumesa ta faze muntis trabadju, tantu na ária informátika, na multimédia, kómu formador tanbê, na ária no ki tanji a marketing tanbê dja N faze diversus trabadju. Oji en dia, kal ki é profison di Zúmbia? Sima bu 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 fla di forma jeneralizadu, mas kuzê ki oji bu ta izerse ku más frekuénsia? Oji mi é CEO i kofundador di enpreza Creative Vision, un enpreza ki ta atua na ária di designer gráfiku, multimédia, marketing i fotografia. Dja nu faze diversus trabadju, undi ki dja nu trabadja ku instituison ki é nos públiku alvu é skola téknika, dja nu trabadja tanbe ku alguns ajénsia i trabadju ki nu faze tanbe nu faze trabadju ku governu. Sim. I duranti kel kaminhada li kal ki é maioris dizafiu ku ten infrentadu a nível di i bo komu joven, un algen ki sta ta kore tras di tras di kuzas bon, kuzas puzitivu tantu pa bo komu pa kumunidadi, kal ki Kal ki é dizafius ki bu ten infrentadu? Un dizafiu non so pa mi, mas pa tudu di juventudi di Santa Katarina i non so, mas a nivel nasional, N ta atxa ma na Kabu Verdi é kel falta di oportunidadi. Mas ami N tivi kel kapasidadi di supera tudu kes adiversidadi, nton nu ten ki ta kria nos propi oportunidadi. Mas li na Kabu Verdi, komu nu sabi, nu ten un merkadu txeu pikenu, nton nu ten ki ta kumesa na nu ten ki ta kumesa pensa na exporta nos sirvisu. Nton nha maior dizafiu mesmu é ki ka ta valorizadu kel ki nu ta faze. Pur izénplu, li presu bu ta faze trabadju, pamodi nu faze un trabadju ku kualidadi, mas na maneira di paga es ten algun izijénsia. Alvês un vídiu di 30 sigundu ki e ten e ten txeu kustu, nu ta invisti na ekipamentu, ekipamentu di multimédia sima nu sabe é txeu kustozu. Nton alvês li na Kabu Verdi ka ten kel kel ekipamentu la, nton nu ta manda ben di fora. I oras ki klienti kontaktanu, nton na maneira di faze kel orsamentu es ta riklama presu. Mas anos nu ta puzisiona na na merkadu komu enpreza ki ta primora pa kualidadi. Nton nos públiku alvu, nu ta sigimenta merkadu, nu ka ta tendi tudu merkadu. Pur izénplu, anos pesoa en singular nu ka ta trabadja ku el, mas oji nu sta trabadja más ku instituison i futuramenti é trabadja ku govérnu, la undi ki sta tudu fonti di dinheru mesmu. Sim, sim, exatamente. E nu sabe ma antis di izisti Zúmbia, kel produtu ki nu konxe oji, ma bu tevi tudu un kaminhada ki se kalhar kumesa la di tras. Bu kre fala-nu un poku di modi ki foi bu bu infánsia, modi ki foi bu adolexénsia i primerus pasus ki bu kumesa da na es mundu di oportunidadis, sima bu sta fla, i i mundus undi ki bu ta kre sta pozisionadu? A mi tudu kumesa ku krítikas mesmu. Pamodi mi éra un jóven, na infánsia ta fladu ten kabésa rixu. Ta fladu, entri aspas, zunbia ten boka bedju, ma mi N ka ta ria. Dás di juga bóla na nha kumunidadi, ami éra kel jóven ki sénpri proativu. N gosta di vense, mi di perde N ta fla, é ka pa mi. Nton, dás ki el anda juga bóla, N ta leba kel konpitison más saudável, un konpitison saudável. Nton, N tive tanbe kes alguns influénsias ki nos na kamada di infánsia, na kamada di adulesénsia nu ta ten. Nton, na désimu primeru, N ta lenbra, la ki kumesa tudu nha trajetória mésmu. N ta lenbra ma mi na désimu primeru, tive un momentu ki mi riprova pa falta. Nton, pusoris torna kóre nha tras, kóre nha tras, insisti ku mi. Nton, N torna rigresa. Mas mi nton na falta ola, N ta oiá nha jugu. Nton un dia, profesor kontra ku mi na koredor di skola sekundáriu Mano Pulha Fernandes, txiga djobe-m dentu rostu fla, Fernando, abo, abo é un jóven sen futuru. Nton kel palavra komove-m, da-m más motivason. Nton apartir di kel-la, N tinha un tia ki éra profesóra tanbê. E motiva-m txeu. N tinha un profesóra di informátika, Sandra, tanbê ki motiva-m txeu. Nton, ami N regresa kel otu anu letivu. N dja N tinha otu mentalidadi i otu obijetivu. Nton, na meiu di tudu kel adiversidadi, nton N poi tudu kes palavras negativu a nha favor. Nton, N ritorma, ritorna skóla, undi ki mi N foi alunu di kuadru di onra, midjór alunu di ária di umanístika i midjór alunu di língua purtuges, undi ki nu faze un vizita di studu pa Palásiu di Govérnu, undi ki N staba la ta riprizenta ária di umanístika. Nton, apartir di la, N kumesa ta fla, Zumbi, para já bo ten putensial. Nton, nada ki pesoas sa ben fla-m oji en dia ka ta bala-m, pamodi N sabe kenha ki mi, N sabe undi ki N kre txiga. Nton, kel-la ki é un konsedju ki N ta da pa jóven. Nos tudu nu ten putensial déntu di nos. Nton, mi N infrenta tudu difikuldadi, N bai universidadi, mésmu sen nun dinheru na bolsu, má N konsigi ganha bolsa nasional pamodi dja N saíba ku média ki ta pirmiti-m ganha un bolsa nasional. Nton, sénpri N krê faze nha studu li na Santa Katarina pa N prova pesoas ma é ka palavras ki ta inpidi-m di bai undi ki mi N krê. I oji, grasas a Deus, dja N tirmina nha lisensiatura, dja N faze munti formason i brevimenti N ta ba faze mestradu na marketing turístiku na Purtugal. Dja N sta na prosesu, dja N sta selesionadu na Politékniku di Bragansa. Nton, N sta bai pa N rigresa Kabu Verdi i ben da nha kontribuison mesmu. Nton, ami N ka krê Ten, N kre ser kel jóven ki ta ki munti otus kriansa ta ben rifliti na mi, ta ben odja ma nos é kapás, mésmu ki pesoa ta fla ma nu ka pode, mas nu akridita na nos sénpri. Izatamenti, izatamenti. Zumbi akaba si kalhar di fala-nu di di fatoris externus, né, ki ki pô-u para pa bu pensa. Má mi N kria sabeba kuzê pa déntu, kuzê ki mudaba na Zúmbia, ki Zúmbia da kel pasu pa torna ómi ki el é oji. Pur izénplu, bu, bu pâpia txeu di adversidadis, di krítika i kel palavra ki, ki kel pesoa, infilismenti ô filismenti tanbê, pamodi el sirbi pa bu kresimentu e diriji-u. Mas, un kuza déntu di bo, kuzê ki muda? Bu, bu, bu fé, bu forma di odja vida ô otra kuza kualker? E, amor, mi desdi kriansa senpri nu ta fla, nu ten ki ta ten un algu ki nu ta kridita nel. Ami N ta kridita txeu na Dios. Si nu sta na kel universu li, ten un kriador pur ditras. Nton ami nha pontu siguru senpri é Dios. Non rilijion, pamodi mi N tive na rilijion tanbe, dja N dja N i frikuenta igreja nazarenu, undi ki ti N batiza na igreja nazarenu, mas N kaba di dizisti pamodi alguns krensa ki pesoas ta leba. É bu forma di bisti, N odja ma kila ka ten nada a ver ku fé, ka ten nada a ver ku spiritualidadi. Nton mi N ta kridita mas na Dios, na divindadi. Nton kila é nha pontu siguru. É a partir di la ki N ta odja ma mi N ben un mundu ku un propózitu. Nton ami N ta kridita txeu na Deus i kel-la tanbê sénpri N ta ora, N ta agradese Deus pa más un dia di vida, N ta agradese Deus mésmu pa tudu kel ki ten stadu ta kontise na nha vida. Nton é na momentus difísil mésmu é poi juelhu na txon mi sô fala ku Deus, konversa ku Deus, non reza ki pesoas ta dikora pa reza. Nton. Nton, ta da pa intende ma ten un relason íntimu mésmu ku ku Deus, né? Ten ki ta ten, ten ki Un ta ten. relason di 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 intimidadi i da pa odja tanbê na na bus palavras, forma komu komu bu diriji tudu kuza, ma ma tinha aver tanbê ku kila, ku ku un krensa, ku un akreditar i i forti. Agora tanbê nu sabe ma ma Zúmbia é non só i i vulgu di nomi Zúmbia é ka só un nomi di rua, mas tanbê un nomi ki bu leba-l pa pa arti. Pa arti, é. Splika-nu modi ki funsiona kel prosesu di entra na arti atraves di deklamasons di poezia i otus trabadju ki bu ta kustuma ta faze tanbe. Ami senpri mi é amanti di hip hop, ou seja, mi é amanti di pesoas ki ta transmiti mensajen puzitivu di diversus forma i di diversus manera. Mas kel ki manda primora é puizia i hip hop. Mi nton N tinha stadu ta sigiba Hélio Batalha, Sem Juiz, mas ki más konmovê-m mesmu pa N entra na es mundu li foi Edy Young, ki é un granda jóven mesmu. Props pa nha manu Edy Young, el ki inspira-m mesmu. O ki N ta fla, fala na arti oji N ta rifliti txeu na Edy Young. Nton, modi ki mi, modi ki foi prosesu di mi entra na mundu di slam? Nton, na 2018, Edy Young dja staba konxedu, nton e ba diklamaba un puizia ki é Ka izisti pas la fora. Nton, mi staba na aula na Universidadi di Santiagu. Nton, nu sai pa intervalu, nu ba auditóriu, nton obi Edy Young ta ta diklama kel puizia slam, ki é un puizia modernu. Nton kel puizia, ke, ou seja, kel slam komoven di tantu manera, N staba mi ku nha kolega, N fla, Manu, mi un dia pode akridita, N ta toka pesoas ku palavra moi di yanki. Bo, pa trosa ke nha kolega fla, Bo sta duru, bo ser moi di yanki, bu ten ki ta leu, ta leu, ta leu. Ami sima N flaba bo kel ora, ami bo N gosta di dizafiu, ami bo ku fla ma N ka ta faze un kusa. La ku ta faze. La ki N ta faze 100 pur sentu a mas. Nton N kumesa ta entra na mundu di slam, N ta kumesa skrebe nhas puizia. Nton kantu N mira ta aprizenta nhas kolega na komunidadi, es ta ri suri. Ami bo N ta dexa-l la. Ok, mi o kes noti, kes areta mi sta so la ta lê, ta insaia, pamodi N sabia ma un dia N ta komoveu a pesoa. I oji, grasas a Deus, ate propi Edy Young da e konvidaba mi pa primeru batalha di slam ki kontise na Kabu Verdi. Dipôs e tonda ben kuvida na anu siginti, undi ki N ba final, mas foi CJ Patronato ki ganha. Nton, nos o ki nu ta entra na mundu di puizia, nu ka ta odja pesoas komu adiversáriu, mas é kel momentu di partilha, di odja novus pensamentu. Nton, resentimenti nu partisipa na ke Cabo Verde Sport, Sport Slam, ki kontise la na Praia, undi ki staba un momentu ispetakular mesmu, undi ki nu nu diklama puizia, N konxe novus lami, nton kila senpri ta motivan. O ki N ta fala, alves N ka ta xinti, mas N sabe ma pesoas ta xinti. Poi o ku ta fala, o ku nen bu ka, alves nen bu ka ta liga. Poi mi ki N pui puizia na neti, bru N ta skisi di. Ma pesoas ta kontra ku mi, ta mandan mensaji ma nha puizia motivan, nton é kila ki ta manten na mundu di lami. I sin, so pa nu fala di Cabo Verde Spoken Words i N kre perguntaba bo kal ki feeling, modi ki bu xinti i riba palku, imajina un joven li di Kuzrandi ki talvez pesoa, sima bu fla bu kolegas ta kumesa ta ri na inisiu, modi ki bu xinti kantu bu la na palku? Sinseramenti mas foi un momentu uniku, pamodi kuzê? Bu ta sta na meiu di un monti otus pesoas. So ki mi N ka ta preokupa ku adiversáriu. Poi, mi N ta skrebe nha testu. Nha obijetivu é bai toka pesoas ki ata odja, indipendentimenti di rizultadu ki júri sta bai. Pamodi na slam júri sta sta skodjedu aleatóriu. Mi N pode tene maior puizia di mundu, ma si plateia ka sta na si momentu, nha puizia ka konsigi toka-l. Nton e ka ta da-u kel nóta. Nton ano nu ka ta inporta txeu ku nóta ki nu ta dadu, nen ku fama, nen ku dinheru. Nu ta faze-l mésmu pa amor. Nton, subi kel palku la, e odja ma dja N kumesa ta ten kel rizultadu mésmu, prospeson. Ô seja, pesoa dja kumesa ta odja-m Li di kus randi pesoa dja odja-m la praia. Pamodi mi antis N ta N ta fazia puizia N ta poi na internet. Komu N ten kel formason di marketing, ami txeu txeu tátiku i txeu stratéjiku ki N ta faze nhas puizia. Poi senpri N ta paga Facebook pi Facebook ta divulga-m trabadju. I senpri N ta divulga pa ilhas, pa pa fora tanbe. Nton N ta fla, i N ta paga Facebook, Facebook N kre pa kel puizia li toka pesoas la na praia. Nton tudu nhas puizia ki N ta faze N ta poi marketing pagu. Nton dja N, kantu N ba praia N tinha algun konhesimentu, pesoa dja konxeba mi. Nton foi kel momentu la mesmu, foi un momentu markanti mesmu. Sin, sin. I nu sabe, pa palavras bu ta buska palavras. I fla-nu na kuzê ki bu ta buska, na kuzê ki bu ta buska palavras pa bu uza na diklamason di puezia, na ki rialidadis ku ta rive, se na bo ou na kuzas exterioris. Aí pa, bon, aí pa N skrebe un puezia, sinseramenti é kansera, ué, mi N ka ta skrebe. Ami nunka N pega na kaneta pa N skribi, mi é tudu dentu kabesa. N ta insaia, N ta insaia, alguns tenpu dipôs N ta grava na nha móvel. Oji dia ki N skribi puizia di komésu pa fin, pasa dos simana N ba obi, N torna paga sima sta, N torna ben ku novu forma. Pai, ami ô ki N uza un vokabuláriu, alvês N ka ta krê ripiti. Nton, pa bu ka ripiti vokabuláriu, pa bu ten más konhisimentu di vokabulárius, pa bu prende palavras novu, é prisizu txeu leitura. Nton, mi N ta lé txeu. N ta sigi puetas kómu Raul Brandon, mi N ta sigi Konfúsiu, N ta lé txeu na Konfúsiu. Nton é munti otus pesoas ki mi N ta sigi. Nton ten un poezia ki N ta fla, Mi N ta inspira na pensadoris di pasadu ken pa N pode atualiza prizenti ku palavras di pasadu dexadu pa nos antipasadu. Nton ten un munti vivu, mortus vivu Kes sta móre, ba, es ta dexa ses óbra, nton mi, é através di ses óbra, nton é un fonti di inspirason. Tanbê N ta bazia txeu na nha realidadi. Nton nha poezia é kel ki mi N ta vive, kel ki mi N ta prizênsia i txeu bês kel ki mi N ta absorve di otus fontis tanbê. Sin, i gosi tanbê txiga óra di dexa-nu ku un spoken words, né? Dja ki bu kumesa, gosi toma inisiativa pa nu avansa. É kuza ki sénpri N ta faze. Nton kel spoken word ki N ta dexa li é mundu ki mi N ta vive. Seja, nu sta vive na un mundu di txeu turbulénsia, undi ki pesoas ta krê más ten di ki ser. Nton, kel poezia li el ta fla, Na mundu ki mi N ta vive, na mundu ki mi N ta vive, izisti, izisti spasu entri un kaza i un ponti, mas ka izisti, ka izisti spasu na nos menti, pamodi nos pensamentu sta ser dominadu pa pensamentu di anbison. Pur isu ki sta falta paz i amor na nos korason. Nu kre ten tudu, nu kre ten tudu, mas ao mesmu tenpu nu ka ten nada. Nu ka ten nada pamodi nu ten medu di ama i kel medu ta kontinua perenkuantu ta izisti ansia di ser i di kre ser. Nu ta dexa nu ser fanatizadu pa idiolojia sen konsistênsia. Na mundu ki mi N ta vive, mi N konxe pesoas ki ta xinti konpleksu di inferioridadi. Ten rikus, mas ki ka konxe filisidadi. Mi, enkuantu joven, dja N prizensia txeu infantilidadi, dita i iskrita, pensada i rializada. Di tantu posti di palhasada, pa mi, redi sosial dja perdi piada. Alves, alves nu ta pensa ma nos é intilijenti, mas óras ki nu para, ki nu refliti, nu ta odja klaru ma é apénas konhesimentu, apénas konhesimentu ki sta ser avolumadu sobri spiriénsia akumuladu. Má na fundu, na fundu, na fundu di kada ser, maioria tene menti akorentadu. Pur isu nu ten ki pratika leitura, orason i meditason, pamodi kel-la ki é soluson pa libertason di nos menti. Na mundu ki mi N ta vive, na mundu ki mi N ta vive, N ta faze eradu, N ta kritikadu, N ta faze sertu, ma N ka ta aplodidu. Si morde es ta fla-m, Zúmbia éra un jóven keridu, fórti povus finjidu ta pasa vida ta kritika-u, má si bu móre es ta finji ma es ta omenaja-u. Na vida, na vida si bu ka ta apoia-m, tanbê ka bu kritika-m, apénas dexa-m, dexa-m, dexa-m vive nha vida, pamodi mi, mi sta projeta nha futuru ki ta ba en tornu di un pasadu ki N ta ben skrebe ku midjór linhas di nha pasadu, undi ki N ta ben revela más fraternu i más umanu ku tudu ser umanu, sobritudu kes ki sénpri stive di nha ladu. Dia ki N móre, nhos akridita, Zúmbia ta dexa se legadu. É nos ómi. Menti akorentadu na perspetiva di dexa bu legadu, Zúmbia, kal ki bu sonhu? Ami. Nha sonhu. Sonhu ta leba-i na munti perspetiva. Ten algen ki se sonhu é ten un kaza. Ten otu algen ki se sonhu é ten un karu. Ô seja, nu sta vive na un mundu óras ki nu ta pergunta pesoa kual ki é se sonhu. Sonhu di maioria di pesoa é ten, é ten, é ten algu. Ma mi nha sonhu N kre ser. Pamodi ten na kualker momentu N pode perde tudu kel ki N ten. Mas kel ki mi N ben ser N ka ta konsigi perder nen ku nen óras ki móre, pamodi mi N ta kridita txeu na vida para alén di mórti. Pa mi, mundu é apénas un provizóriu abitason, mas pátria difinitiva mésmu é la na Reinu di Deus. Nton, mi N krê, N ta aprimora sénpri na ser na ser da midjor di mi, ser un pesoas di riferensia, ser un joven ki oras ki pesoas ta oia na mi ta fla kela bali pena. Pur isu txeu bes N ka ta mutu dexa N ser influensiadu pa prazer di momentu, pamodi pa mi kela ka bali pena. Ma mi nha sonhu para alén di tudu kel ki N ata fla di kre ser é ben faze mestradu sima N kaba di fla kel ora na marketing turístiku i futuramenti ben kontribui pa dizenvolvimentu di nos téra. Pamodi nu ta oja munti kuadrus ta viaja i ta kontribui pa dizenvolvimentu di otu país, mas kel-la é ka nha vizon. Ainda atxa ma Cabo Verde ten un munti jovens ki si djunta nu ta dizenvolve nos pais sen spera pa governu. Mi N kre ser kel pioneru, pur isu ki nha enpreza, N ten nha turba N riba enpreza na praia, eu trabadjaba ku grandis enpreza di renomi. N fazedu algun konviti ma N ka seita pamodi N sabe ma ma mi djuntu ku otu joven, pa N fazeba stájiu profisional na téknika, nton N nkontra ku dos joven, óras ki N ta fla-u ma é hard skill, ten hard skill mésmu, ki é bon na faze, ki é designer ki ta trabadja djuntu ku mi oji, ten más un tanbê, el é ten poku spiriénsia, mas u ta se vontadi, el krê ser algu na vida, nton nu djunta nu kria nos enpresa, nton futuramenti viaja ba konxe novus realidadi i traze tudu kela pa ben dizenvolve nos Kabu Verdi mesmu, prinsipalmenti Santa Katarina. Ya, kel sonhu di ser. I kal ki é perspektiva ki bu ten en relason a juventudi di oji? Djo falanu di kes dos joven ki ta trabadja ku bo, ki bu fla ma é jovens ki senpri ta ta mostra grandi vontadi i mesmu ten skills, intelijensia i tudu mas. Ago, di forma jeneralizadu, Kal ki é perspektiva di jovens? Tantu jovens ki bu ta oia na bu kumunidadi komu oras ki bu ben Somada bu ta oia otus, kal ki é perspektiva? N ta atxa ma jovens ata preokupa txeu ku prazer di momentu, ki é kuza ki ta é efémeru, el ta pasa rápidu. Ami N ta ten un livru ki ta fla bu é rizultadu di 5 pesoas ki bu ta sta djuntu ku el. Pur isu mi é txeu seletivu na pesoas ki N ta konvive ku el. Mi ka ta txan, pur izénplu, ku N ta fla ma N ten un monti amigus. Ami N ten 3 amigu ki nu pô nómi, 4 amigu ki nu pô nómi kuartetu. Un é Keiver Cardoso, ki é jornalista di RTP, kel otu é Walter, el ta studa jeston la na UES, kel otu é Gi, el sta viajar. Nton kel-li é kes pesoas ki manda sta djuntu ku el pa nu ta konsigi ten kel sinerjia, nu ta djunta enerjia. É sima bo ku bu ekipas. Nhos sô é klaru ma nhos sta na mésmu linha di pensamentu. Nton, kes jóven ki nu ta odja ku txeu influénsia, é pamodi ta sta djuntu ku pesoas negativu, ta influensia-s pa kuza mariadu. Nton, konsedju ki N ta da juventudi, nu silisiona pesoas ki nu ta sta djuntu ku el, pamodi nos é rizultadu di kel 5 pesoa ki más nu ta pasa ténpu djuntu ku el. Nton, pesoas gósi es es é kel kuza ki N ata fla, é kel prazer di momentu, é bai fésta, bai vibe. Nton, si nu krê ten un futuru diferenti, É gósi ki nu ten ki ta invisti. Invisti na formason. Li na Kabu Verdi jóven ta la ka ten oportunidadi. Má la na HF, pur izénplu, un monti di formason di grasa. Ami N ta na nha kumunidadi N ta konvense jóvens pa faze formason pamodi N sabe ma formason, invisti na konhisimentu, invisti na skóla, pode akridita ma é ka so diploma ku ta ten, é bu manera di pensa, bu manera di odja mundu é totalmenti diferenti oras ki bu ten konhesimentu, oras ki dja bu absorve munti informason diferenti. Nton kuza ki N ta fla joven é pa na pusa txeu na edukason, pa na pusa txeu na nos. Nu ten ki ta invisti na nos, ka na spera pa tirseru, nen pa governu, pai governu ka ten djubi zumbi ali ku zrandi pa dan ajuda. Si zumbi ka djuda si kabesa, Ningen ka ta jura zumbi. Mas akridita, oras ki kumesa ta da primeru pasu, jovens, pode akridita, natureza ta konspira a favor a bo. Nton oportunidadi ta kumesa ta ben. Pai, no nunka nu ka ta plania pa oportunidadi, mas oportunidadi el ta ben di forma espontaniu. Mi nunka N pensaba ma N ta da aula na HF. Mi N entra komu alunu, nton divida alguns trajetória ki N fazeba, ki invisti na kel ki N fla ki é edukason. Nton dja N tinha lisensiatura, nton kordenador di kel instituison konvida-m pa N ser formador la. I oji mi é un di kes formador ki sénpri el ta txoma-m pa N konvida pesoa pa N ta kativa jóven mésmu. I mi N krê ser riferénsia óras ki N ta fala na edukason mésmu, é ka sô sbanja jóvens di informason na skóla. Ten ki ta ten kel ligason entri formador i joven. Mi kela ki N ta fla tudu pusoris, é ka so bai tudu kel ispiriensa ki yo ten di informason ki yo absorve, bu ten ki ta mostra juventudi kual ki é kaminhu sertu, motiva joven, dal kel lison di vida mesmu. É kela ki N ta akridita txeu. Sim, sim, sim. I bu vida é markadu pa várius konkista, sima nu sodja. Dja bu txiga undi ki bu kre? Nah, Ten un poezia ki N ta fla, Inda N ka vive kel ki sénpri N sunha vive, má N ten ki vive, N ten ki vive k'é pa N pode vive kel ki sénpri N sunha vive. Inda N ka txiga undi ki N krê nau, nen N ka ta txiga undi ki N krê, ka ta da pa txiga nau. É kuzê? Perfeison? Utopia? É ka perfeison, pamodi mi pa mi, kada dia é un dia, mi N ta vive u másimu oji. Manhan é otu dia pa mi, pa mi vida é un eternu aqui e agora. Nha felicidadi é sima N sta li nes podcast. Mi N ta skese tudu kel otu kuza. N ta skese tudu kel otu konpromisu di trabadju. Nton N ta foka totalmenti li na podcast. Pamodi mi pa mi vira un eternu aki i agora. Nton ka ten fla-u ma inda N ka konsigi tudu kel ki mi N kre. Pai, nen mi alvês N ka sabe kuzê ki mi N kre. Nton mi N ta luta, sénpri N ta projeta. Sô ki na kel ki N ta pensa, N ta projeta futuru, má N ta vive-l oji. Pa el, alvês bu pode projeta, ta bu ta fika sô na projeta. Ten monti, bai obi pesoas ki dja móre la. Maior, maior númeru di pesoas ki móre na últimu fazi di ses vida, bu ta pergunta-s Si es. Kuzê ki, kuzê ki es ta rapende? Es ta fla ma maioria di kuza ki es krê fazeba, ma es ka konsigi faze. Pamodi kuzê? Es pensa sô na futuru. Na di li xis ténpu N ta ten kel-li. Au ten vi, ten duénsa, bu pode móre. Nton bu ten ki ta vive un eternu aki agóra. Pa mi kel-la ki nha manera di odja mésmu. I pa já bu antisipa si kalhar un respo un pergunta ki N tinha pa fazeba bo ki éra kal ki éra difinison di vida. Ka si? Kel-la é vida un eternu aki agóra. Duranti duranti tudu períodu di vida alvês nu ta papia di di monti temas ki ta sta en voga, tantu gósi ki nu ta papia txeu di amor, love. Mas mi kria odjaba i sabeba kal ki é bu difinison di amor. Kuzê ku ta difiniba komu amor? Oi, pa mi amor mesmu é óras ki bu ta trata pesoas sima bu gosta pa tratadu. Pur izénplu, ami pa N ama, pur izénplu, pa N ama nha prósimu, primeru N ten ki ta ama nha kabésa. Si bu ka ta ama bu kabésa, nen ku ben ku nun difinison, pa es é pa palavras bunitu, nu ta atxa na Google avontadi. I kes kuza ki nu ta atxa 14 di fevereru, bran bran, txiga dizembru, texu bunitu. Oi, ke pa ningen ka manda-m texu na. É sério, pa ningen ka manda-m texu, ta fla, mi é pou kel ki ta kre pô tratadu, mi N kre pô trata-m sima bu ta kre ser pô tratadu. Ten na na Bíblia ta fladu, trata bu similhanti sima bu gosta pa ser tratadu. Nton, pa mi, kel-la ki é difinison di amor. Mas, primeru nu ten ki ta ama nos kabésa, nu ten ki ta konxe nos kabésa pa nu ama nos kabésa, pa nu pode transborda amor pa prósimu. Poi, si nu ka ta ama nos kabésa, nen ka nu ingana ningen ma nu ta ama. Nton, nu pode papia na diferentis tipu di amor, tantu amor ki nu ta da pesoas, má tanbê amor ki nu ta da nos kabésa. Agora, nho, si kalhar, últimus perguntas ki N tinha pa N fazeba bo éra en relason a Si bu pudese voltaba na ténpu ki bu djobeba zumbi a 10 anu atrás, kuzê ki bu ta flaba el oji? Bom, mi, si N voltaba na ténpu, mi nada fla nha kabésa. Mi, ami N vive sima ke ki N fla, mi sénpri N vive nha eternu aki agóra. Pa mi, se pa N volta na ténpu, últimu kuza ki N ta krê mudaba mésmu éra Nen, N ka ta muda-l pamodi se pa si N ka ta ser kel. N sufriba un asidenti ki N masaba vridu, N sapaba veias. Nton nha mai ka ten nada na mundu mesmu ki mi N ta ben faze pa konsigi paga nha mai un tersu di kel ki el faze pa mi. Nton nu tivi na praia undi ki na Hospital Agostinho Neto. Nton pa un momentu nha korason para di bati. Nton fazedu tudu kes rianimason, nha mai senpri staba prezenti. I logu N ta lenbra ma nha mai fla-m ma ma N fla pa e ka preokupa, ma si N móre Ma N ta bai pa reinu di Diós. Ami inosenti mesmu. É a partir di kela ki mi N akridita mesmu na Diós, ma izisti Diós. É ka txiga nha óra. A partir di kela, a partir di la, sénpri N odja ma Zumbi ten un propózitu na vida. Axu ki nha propózitu mesmu é toka pesoas ku palavra, é ser un mensajeru. Pa N tive na igreja, sima N kaba di fla nhos, na igreja Nazarenu, Primeru dia ki N bai pastor fla, Abo ten don di palavra. Nton e pon prega na igreja. Ai N prega ami vai lé N prega la espontâneo sima nada ta papia li. Nton tudu algen ta dan palmu dentu di igreja. Nton pastor nha traba N ten don di palavra. So ki mi N ka N kaba pa disisti di kel igreja sima N fla pamodi kes krensa di rilijion. N ka ta kridita nada di Pensa algen ki ta sta na rilijion ta pensa ma so es ki ta salva. Pa mi é totalmenti diferenti. Jizus kustumaba buska algen la lo di ba. Nton, Pedru trai Jizus três bês, Judas nega Jizus. Nton, é ka rilijion ki ta salva-u, é bu fé ki ta salva-u, kel ki bu ten déntu di bo. Ami, na ténpu nada N ka ta muda, nau. Ami, sima N sta, N sta rei di fixi. Sô N ta agradese Deus pa torna-m kel ki mi é oji. I tanbê N ta, mi é un pekador, sima nu sabe, nos tudu nos é ka perfeitu. Sénpri N ta pidi Deus pa perdoa-m di tudu nhas pekadu, pa N pode sta li sen, N pode sai di li N txiga N peka. Nton, el rekonhese, el bai peranti Deus, ora, pidi perdon. É kel-la ki ta faze-m ser kel ki mi é mésmu. Nton, pesoal, kel-li foi nos podcast di oji. Zumbia, mutu obrigadu. I antis di más, dexa-nu ku un slam. Ya, un slam. Kel slam é superason. Mas antis di N dexa kes la, primeramenti N ta konvida tudu telespetador pa sigi kanal di YouTube ki é Djuntu, pamodi é un é un jovens, munti jovens ki sta riuni pa traze puzitividadi pa Santa Katarina. I li na Santa Katarina ta mesteba di kili, poi nu ten Podcast di Oracy ki é na praia. Nu ta oia ma munti jovens ta ba la na Oracy ta dexa, es sa ten txeu projeson. Nton li na Santa Catarina dja nu tene es joven li a ser pioneru mesmu na kria ses podcast. N sta txeu kontenti ku nhos mesmu. Senpri N ten stadu ta sigi nhos. Dja N odjaba munti otu podcast. Senpri N sabia ma un dia tanbe nhos ta konvidaba mi. Nton mi N ta agradese, mi é txeu gratu pa konviti di Misael. N ta fla nhos pa nhos kontinua mesmu tanbe nu ki tanja apoiu di multimédia ki nhos ata bes nhos pode txiga na Creative Vision. Nu tene alguns ekipamentu, tantu lapela, tripé tanbe, panu di fundu. Nu sta aptu tanbe pa djuda nhos i djuntu, so djuntu sima nhos marka txoma, djuntu nu ta faze diferensa mesmu. Nton tudu telespetador nhos sigi es kanal ki djuntu, djuntu nu pode. Nton kel puizia li é superason. E ta fla, Es fla-m, es fla-m, es fla-m Zúnbia, tudu jóvens ta viaja i bo, bo bu ka ta viaja. Sô ki es ka sabe ma mi é puéta i un puéta ta viaja txeu sen piza nun avion. Mas tudu dia N ta piza firmi nes txon moda pé di polon Pur isu ka ten, ka ten, ka ten tenpestadi ki ta abala-m Ka ten kritikas ki ta afeta-m Na pasadu, na pasadu N foi txeu kritikadu Mas senpri N manti fokadu Oji dja N kumesa ta odja rizultadu Oji ofisialmenti lisensiadu. Mas mi N ka ta skese, N ka ta skese kusa kes fla na pasadu. N ta lenbra mi na désimu primeru N riprova pa falta. Tive pusoris ki fla-m, es fla-m Zúnbia, bo é un jóven sen futuru. Sô ki ses palavras ka afeta-m, pamodi sénpri N ten un Deus ki ta gia-m. Nha família sta apoia-m, N ten kes real amigu ki sénpri motiva-m. Pur isu, mi regresa kel otu anu letivu ku otu mentalidadi i otu obijetivu. I mi, i mi, i mi N foi alunu kuadru d'onra. Sen ninhun rikursu finanseru, N konsigi studa na Universidadi na meiu di difikuldadi, ma N ka dizisti. N ka dizisti di nha sonhu, pamodi senpri N akridita na nha putensialidadi i na nha kapasidadi. Oji mi, oji mi N kre ser izenplu na nha kumunidadi. N kre ser izenplu di joven ki peranti difikuldadi konsigi kria si propi oportunidadi. I ku nha palavras N sta kontinua ta transmiti puzitividadi na skola di vida. Na skola di vida tanbe mi dja N era txeu, dja N era txeu. I ten kuzas ki mi N faze eradu i N xinti kulpadu. Mésmu asi N ka konsigi, N ka konsigi, N ka konsigi visa mistériu di kulpa ki sobri mi peza i N tenta visa tudu nhas frakasus, na nhas medus, na nhas lutas i ansiadadi. Mas oji, oji mi N ka ta uza medu, N ka ta uza medu pa N sufri, ma N ta uza medu pa N ser más forti. Nhos akridita, tudu kel ki nhos ta pensa, Un dia e ta torna realidadi. Nu pensa senpri na puzitividadi. Tanbe ka nu dexa, ka nu dexa negatividadi afeta nos mentalidadi. Nu kontinua ta infrenta difikuldadi. Pamodi? Pamodi e na difikuldadi ki ta surji oportunidadi. I nos tudu, nos tudu nu ten putensialidadi. Nos tudu nu ten putensialidadi. Thanks mano, é nos. Bom trabadju e acho que é tudo né pessoal. Nha. E por último, pessoal, dja nhos sabe kal ki nos kombinadu, kal ki nhos trabadju, kal ki nhos papel. Entra, odja, da like, subscreve na kanal. Kunpanhanu tantu na Partilha YouTube tanbe. através di Yu Djuntu, pájina Djuntu, na pájina di Facebook tanbe Djuntu i Nhos partilha. Djuntu nu podcast. Posh, é nos. Tudu.